is speaking to someone else. You can wait or call again later. आपने जिस व्यक्ति को कॉल किया है वह अभी दूसरी कॉल पे व्यस्त है। कृपया प्रतीक्षा करें या कुछ समय बाद कॉल करें। Pondit ghi gotaya laginya pami lagi mon pondit kudana dule lagi dia pamina aditi cholagi pamu